Siema, z strony Olkoskinem.2. Dzisiaj zagramy Baby. Już trochę w tą grę grałem. Nie będę ukrywał. Mój rekord to 16 chyba. No. Wiecie jaką grę chcecie, ale planuję na tym odcinku nagrać przepraszam trochę, jeśli mój głos się trochę zmieni, ale kaszel. Znaleźć jak zrobić na materiale. Jest dobrze. Medal. Mogę też nagrać jedną uzależniającą grę, którą pokazał Blowek. Ale co bo chcę? Nie wiem, czemu nie. W ogóle piszcie w komentarzach, czy chcecie muzykę w tle w odcinkach, żeby dodawał jakąś. Teraz nas też dodam, ale trochę ciszę, aby było słychać, co mówię. Rekord. Ale jest rekord. Zapraszam na mojego Facebooka. Tak, mam Facebooka, jeśli ktoś nie wie, to zapraszam. I jak będą jakieś dźwięki w tle, to się nie będzie. Boże, głupi jestem. I tak, mój kolega ma kanał na YouTubie i pewnie tak napisze: tak, jesteś Olek głupi. W tym stylu, bo ja mam na imię Olek. Serio. To jest po co ja tu mówię. I kiedyś się nazywałem Olek Paszko. Tu znacie moje imię i nazwisko. What the fuck? O! Gramy! Ogólnie teraz mogę się nie żegnać. Więc no. Halo. Halo, lag. Mój telefon ma laga. I nie mogę cięcia zrobić. Nic nie mogę zrobić. O. Dobra. Już możemy. Ej, się zbagowało. Nie Amazing Brick Project.
Gram dalej. What the fuck? Ej, ja kliknąłem, serio, nie to, że jestem słaby, tylko ja kliknąłem, ale... What? Dobra, ale gramy. Dobra, to nieważne, to się przyjdzie. Dobra, jeśli filmik się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, pozytywny komentarz i pozytywną subskrypcję. A do odcinku z Śpiewa Despacito i tak dalej, to na komputerze sobie obejrzycie albo teraz już się zamontował na telefony. Więc zasubować mnie znowu proszę. Trzymajcie się i cześć!